Imsefliden i d aɣ-d-ittwalin, i d aɣ-d-isellen, anda tebɣum tilim, azul fell-awen, anṣuf yis-wen ɣer tedwilt. Azul fell-awen, anṣuf yis-wen ɣer ttiɛad n tedwilt-nwen srid si Montréal. Hier, il y a eu le concert de Lounis. Est-ce que vous avez assisté ? Oui, oui, c'est sûr, je peux pas rater là. C'est impossible. Il y a plusieurs personnes qui ont réussi dans leur vie et quelquefois c'est bien de se pencher vers eux pour voir comment ils ont réussi. Et je croyais en moi surtout parce que c'est vraiment important. Nekk ayen yesferḥen ma waliɣ tettacareḍ les stades di tmurt, qqareɣ-as Karim, ass-agi d asirem n yilmeẓyen-nneɣ di tmurt axaṭer xuṣṣen. On va respecter la nature mieux qu'avant, xaṭer il y a du laisser-aller à ce niveau-là, l'écologie est à encourager, ça bouge à ce niveau-là. Ad iniɣ i wid i d-yusan akk ɣer tmeɣra-agi, ferḥeɣ yis-sen aṭas, aṭas. U ferḥeɣ aṭas yis-wen, kunwi i mazal-iken deffir yidles-nwen. D tikkelt tamezwarut ad nruḥ ad nẓer timura yedduklen. Ah ben, ula nekkini s lferḥ i t-id-wwiɣ, s lferḥ i d-usiɣ ɣer dagi. Ad sen-iniɣ i le public, ad sen-iniɣ wid d-yusan ukk, aql-i nekk akked Ḥamid-nneɣ, voilà, akken ad nemɛawan tameɣra, atan Maǧid-nneɣ dagi, ben voilà, akken ad nemɛawan ukk, aql-aɣ d nekkni ara iqeṣṣren lɣaci tameddit-agi. Nekki d Yasin Kidaduc, d acennay n terbaɛt n Barbanya. J'ai rencontré pas mal d'anciens. Voilà, d'anciens, et cetera, qui ḥeḍren akk asmi seqsaɣ à l'université quand j'avais commencé. Ncallah, mačči d tikkelt taneggarut ara d-aseɣ, ad d-ttuɣaleɣ, ncallah, deg wussan i d-iteddun. Ddreɣ ass-a gar-awen, et ça m'a fait plaisir. D imdanen umi yers leɛqel, i iḥemmlen ad slen. It's not just about the music, it's the whole Kabyle long, long history. U ferḥeɣ aṭas, aṭas, aṭas s uqabel-agi i yi-d-qublen widak-nneɣ, Leqbayel-nneɣ. Donc, à mon tour, ad wen-iniɣ akk anṣuf yis-wen. Et ça fait plaisir, donc si tmurt, direct ar Montréal. Massa Bouchafa tecna-d akken iwata lḥal. Allez, kečč txuṣṣeḍ ara. J'ai eu la chance de vivre au Sénégal pendant 11 ans. J'essaie d'apporter un peu une touche africaine, une touche sénégalaise surtout, dans la musique qu'on fait. Tagi i mu qqaren la réussite. Ah, voilà, j'étais très content. Akka, skud bnadem yettimɣur, yettaf lbenna daɣen i lfen. Sûrement, si vous le dites. C'est très important pour moi d'interpréter les chansons berbères. Deg waggur n ɣuct i d-tusa ɣer dagini, ɣer tmurt n Québec, ɣer temdint n Montréal. Usiɣ-d pour les études-inu, bien sûr. Nekki, isem-iw Sihina Ben Saïd, n Tichy, exactement Bakaro. Ma d sin ibondiyen-agi, wigat, tellement je les aime beaucoup. Mliḥ, Saïd Khazem, c'est un bon artiste, un artiste, hein, digne de son nom. Akked Remḍan-agi, yenɣa-yi. Yenɣa-yi. Ba, ass-agi, d tameɣra i iɛeddan, txulef, yeɛni, timeɣriwin i xedmeɣ dagi, par rapport ar tigani iɛeddan. Mazal ad nuɣal ad nexdem akka neɣ kter. Et de voir les gens s'amuser aussi, d'apprécier ma musique, c'est quelque chose. Ccna-agi, aḍellaɛ umi kkes lqaɛ, yewwi-tt-id ɣef tmurt-nneɣ. Tamurt-nneɣ dɣa teqqers akk tura. Ce que je donne comme conseil, c'est que c'est le travail. C'est quand on travaille bien, on récolte bien. Keččini d mmi-s Mulud Ɛessam. Ɛessam Mulud. Yerna tettekkaḍ di terbaɛt les musiciens-ines. Swaswa. Nɛṭi ṣṣaḥa akkit wid akk i d-yefkan, yeɛni, afud, bik ad yenǧeḥ lgala-ya. Je remercie tout l'orchestre qui m'a accompagné. Franchement, le public n Montréal, ackit, ackit, ackit. Ncallah Leqbayel ad dduklen, ncallah Imaziɣen ad dduklen. Ça fait plaisir, iɛǧeb-aɣ lḥal aṭas, aṭas, nekkni akk s terbaɛt Lewhama. C'est un bon public, Un public éduqué, yetturebba. Nekk ferḥeɣ aṭas, aṭas imi d-ruḥeɣ ar dagi ar Montréal. Nniɣ-am ḍemɛeɣ tameɣra ad tɛeddi, ad ɛeǧbeɣ lɣaci. Tanemmirt, tanemmirt imi d-truḥem akka s waṭas. D ayen i yesferḥen aṭas, aṭas. Ferḥeɣ ayendin, pour la deuxième fois i d-usiɣ tmurt n Lkanada. On fait pas la différence. Pour nous, c'est le Canada. Exact. Nekkni ad ruḥeɣ ɣer Lkanada, même si à le Québec ara ruḥeɣ, c'est le Canada. Mais le public d'aujourd'hui, c'est exceptionnel. Tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Anṣuf yes-wen ar tiliẓri Bel Media TV. Tiliẓri n inaẓuren. Lwennas testeɛfu, tarwa-k mazal-itt tella. Neqqar-ak ur ttkukru, i tmaziɣt ad nerr lehna. Nnan-iyi rẓ-d i udrar. Bnadem, bnadem yeqqar. Yiwen iman iga-tt ttexmim, ḥazen meqqer-nni. Ay afrux siweḍ sslam, tinna i d-iǧǧan, in-as atan yeqqar-am, zzi-d ɣur-i. In-as win teǧǧiḍ di ṭṭlam, ttxil-m err-as sslam, ceggeɛ-iyi-d tteswira-m, sefreḥ-iyi. Kkes-d azemmur yeṣfan, amzun yeɣli-d ɣer wammas. Ay ul d acu i d-negra, yak nefra tura, wi ɣ-yeggunin d lewswas. I ma ur s-nezmir ara, ma terra tmara, ad neṣber s nnif fell-as. Ul-iw yecbeḥ di ṣṣehra, am yiṭij sarayen, icetqen aman di ccetwa, d lmerkan tt-yuččuren. Nekk ukiɣ di Faṛes, awer d-aseɣ tanafa, tixer-i wul ad iṣeṛes, yiwen yugar lebda. Deg ass wis sin ḥefḍeɣ leḥzen, ḥefḍeɣ d acu i yesweḍen. Wissen anti-d amzun ḥebsen, a wid ijerrben ẓran. Mazal ad nini ɛecra deg wallen-nwen, wid umi ur nehwi leḥyuḍ ṭṭuqten. Akka ṣṣber ay ul-iw yewwet-iyi zzher-iw, asmi d-kkreɣ nekk d lḥif ay arraw-iw. Tebɣiḍ lehna, acuɣer tesserwaḍ-i tilufa? Kid-m ur nesɛi ẓẓher, yenɛel wasmi nemyufa. Kecmeɣ-d tayri-m ur ssineɣ, uɣalen iseqqer-ki. Yal mi twet ula d trika. Ay igujil nekk-ines, a tagmat isamaren, win yusan ad n-yelles, s usemmiḍ kan iḥulfan. Ad yawi lexbar yelha, lexbar yelha. Ul-iw yemmut si tesmin, ḥemmleɣ-kem a ɣaleb. Tiliḍ am zik cennu, tiliḍ am zik cennu, tiliḍ am zik cennu. Tiliḍ am zik cennu, tiliḍ am zik cennu, tiliḍ am zik cennu. Ḥemmleɣ-kem, beṣṣeḥ selbeɣ fell-am acḥal aya. Ḥemmleɣ-kem, beṣṣeḥ selbeɣ fell-am acḥal aya. Ɛyiɣ di lɣerba iḍulen, hubaɣ lɣib. Usan-d medden uɣalen, ma d nekk teẓriḍ. Tiniḍ. Ahawa. Ruḥ di laman. Imreḥ weḥd-i, nekkini weḥd-i, yal yiwen ay itbeɛ abrid-is. Ad nsew lqahwa, awi snitra, ay aḥbib xaṭer-ak-d ḥkuɣ, s uẓawan akked isefra, f lxaṭer-a deg zikra, ur yeččuren asnes buḥru. Lehwa, am lxaṭer n uyes, attaya ccetwa, nruḥ ad nerwi sɣar, ad necɛel times, wali wa ɣer twanes, aḥeǧǧaǧ uynes, ad iswi lqawer. Udem-im. Deblet wallen-iw, ctaqeɣ ṣṣut-im ad d-yessawel s yisem-im. Toute civilisation tentait d'effacer sa précédente en bâtissant sur les décombres des vestiges anciens. Une seule reste et demeure éternelle, celle des origines de cette terre, celle de l'homme libre, Imaziɣen.